Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL, Use the Serious, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Quería ser tu buena amiga, déjame ir a casa. Ella no entendía lo que realmente había sucedido. Después de que me soltó la mano, Salí con el corazón apesadumbrado. Cuando doblé la esquina dejé escapar un gran llanto. No podía hacer nada. Perdí incluso antes de empezar. Me dolió incluso más que haber sido rechazada. El hecho era que el amor es desesperado e imposible desde el principio. Así se sentía el desamor. Nunca entendí a esas personas que se sienten heridas cuando las dejan. Personas que amaban a los demás más que a sí mismos. Pero como dicen, no sabes lo que se siente hasta que te pasa a ti. Me equivoqué al pensar que podía manejarlo sola cuando tenía el corazón roto. Morir seria, más fácil que manejar esto. Esta fue la razón por la cual las personas con el corazón roto intentaban suicidarse porque era más difícil seguir viviendo. El tormento era mucho más duro de lo que podían soportar. Solo querían ser vistos y recordados por su enamoramiento. En los últimos días estuve conmigo misma en mi apartamento. Llamé para reportarme enferma tan a menudo como si fuera la dueña. Ignoré todas las llamadas y solo quería estar sola. ¿Tendré depresión como Kawi? Pan me llamó cien veces. Ella nunca supo dónde vivía porque nunca la llevé ahí. Sería una agradable sorpresa si abriera la puerta y le encontrara parada ahí. ¿Por qué te escondes de mí? Sería demasiado dramático y demasiado tonto esperar que la dulce cara me compensara sin saber lo que pasó. La mejor manera era quedarme callada y recomponerme. Cuando estuviera mejor, podríamos volver a ser amigas. En el futuro, todavía podríamos ser buenas amigas y Pano se sentirá incómoda. De repente, escuché el sonido del teléfono de mi casa. Me sorprendió, pero alcancé el teléfono que sonaba y a regañadientes atendí la llamada. El operador me informó que tenía un visitante, un hombre o una mujer. Una mujer. Mi mente quedó atónita después de lo guardado durante una semana cuando me di cuenta de quién me estaba esperando abajo. Mi momento de drama había terminado. Me cepillé los dientes y me lavé la cara para bajar a ver a mi visitante. La nube oscura se formó de nuevo. Una vez que vi a la mujer, tu cara parece como si estuvieras comiendo cuando me viste. El operador dijo que era una mujer. Soy una mujer. Ting Tang, con un uniforme de estudiante, respondió con las manos en la cintura. Vamos a hablar aquí, ¿o okay? qué? Llévame a tu habitación. ¿Qué pasa si te pones cachonda? Y tratas de... ¿Qué cosa? ¿Qué zorra? Lop. Mi amiga queer trató de mantener la calma. Estoy aquí para ver cómo estás porque me preocupo por ti. No me hagas ir a casa con odio. Vete a casa. Quiero estar sola. Me di la vuelta para volver, pero un gigante amigo me agarró por el cuello y me abrazó. No. Estoy aquí. Llévame arriba. Ella exploró mi habitación. No había mucho ahí, excepto una computadora portátil para ver dramas coreanos. Pero ahora mi vida estaba llena de drama. Mi gigante amigo se sentó en mi colchón de dibujos animados y señaló. Cuando limpiaste la habitación por última vez, la semana pasada, tu casa se ve tan sucia como tú. ¿Qué te pasó? Ella pateó mi pierna con su pierna en broma. ¿Desamor? Sí. ¿Pam? Sí. Ella dijo que no. Decidí alejarme. Le dije francamente. Me miró maravillado. ¿Cómo va eso? ¿Puedes hacerlo? Casi. Creo que estás lejos de eso. Cuando vi tu rostro corriendo hacia abajo, tus ojos dijeron que esperabas ver esa belleza. Lo que estás haciendo realmente es pedir atención, pidiendo su lástima. No, dije con fuerza, no le he dicho nada. ¿Por qué habría de pedirle lástima? ¿Estás tratando de hacerle saber cómo te sientes porque no puedes decir eso? Así que ahora te estás torturando a ti misma. Te llamó cientos de veces, ¿verdad? Sin embargo, funcionó. Ella sabía que algo anda mal contigo. Ella me envió un mensaje de texto y me pidió tu dirección. Mi corazón empezó a latir de nuevo como una planta sin agua durante mucho tiempo. Estás aquí gracias a ella. ¿Quién haría eso si no fuera ella? Te envió un mensaje de texto y no leíste mis mensajes. Le diste mi dirección. La miré con esperanza pero ella me devolvió la mirada con agitación. No. Mi corazón se llenó de decepción nuevamente, pero por otro lado fue un alivio. Estaba tan confundida conmigo misma que no sabía si quería ver ese dulce rostro o no. La dueña no le dijo. ¿Cómo le voy a decir? Eso es bueno. ¿Por qué hiciste esto? Quería cortar esto. No me gusta este sentimiento. Así que te separaste y en silencio interpretaste a una reina del drama en tu habitación. El resultado es el mismo. ¿Qué resultado? Tintán se sentó a mi lado y me pasó el brazo por los hombros. ¿De verdad crees que si le dices que te gusta dejará de verse contigo? Sí, pero ahora no le has dicho nada. Simplemente te fuiste y la dejaste colgando. ¿Está bien eso? Te estás torturando a ti misma sin hacer nada. Al final dejarás de verla. Es el mismo resultado. Este es ridículo. Comencé a entender lo que estaba tratando de decir. Mis ojos rojos estaban llenos de agua. Estaban listos para dejar escapar un gran llanto en cualquier momento. Era un sentimiento tan amargo que no sabía qué hacer. Estaba triste, muy, muy triste.